Galing sa Pasay. Baclaran. Good. Baclaran, Pasay City. Ano? Pin. Pinto, kay Mas. 1-0. Wala eh. Siguro mamaya, middleweight. Hindi, okay. Middleweight. Idol, pag middleweight mamaya, pwede pa tayo. Buto yan, okay yan, good yan. Go! Race. Konti lang. Good. Go! Wala. Win. Nice one. Parehas. Bigyan niyo ako nis, konti pa. Parehas kayo. Race lang, konti lang. Race, konti lang. Konti lang. Yan, good. Konti lang, ikaw, tol. Go! Pin. Winner. Oo nga, Idol. Lahat magagandang laban. Konti lang. Thank you sa pag-follow, Idol. Center pa. Go! Wala pa. Tawa-tawa na naman siya. Sana. Win. Pin. Libre na lang. Libre na lang yung ticket. Pwede na. Center lang. Center. Dito sa kabila. Shoutout sa'yo, Jay. Yan, konti lang. Nice. Shoutout sa'yo, shoutout. Wala pa. Good. Pen. Winner. Asan? Konti center lang. Konti place lang. Lahat, konti lang. Go! Oh, Nice. Pen. 1-0. Alan. Cashier ako, Mario. Rotate. Konti lang. Rotate pa lang. Rotate pa. Konti lang. Rotate pa. Go! Elbow. Go! Nice. Pin mo na. Winner. Elbow. Dito lang po, Idol, sa ano. Nice. Bilis ah. Dapat kasi dalawa. Good. Saan kayo? Okay. Halay kayo dito. Wala pa. Arm wrestler naman. Para dumami yung arm wrestler. Lalo lang ako. Huwag ipalo yung ano kamay yung isa. Yun. Maraming marana din dito, Idol. Pati ako marana din. All-star bumabalik. Pag pinapamuli balik para matawagan. Stay humble, bro. Steady mo yan. Okay pa. Go! Wala pa. Oy, elbow. Ito na. Diba? Oh, versus ano? Sa front. Okay dito. Go! Elbow. Wing. Sino winner? Alexis. Bigyan sa sige na 50,000.